Esei a desapuntá mi pasobra nan a presentá nan salaris, nan a presentá esun di prome minister. Anto nan a bisa ku e prome minister no ta gana esei. Awor ami tin mesun skal ku prome minister i tur hende sa kuantu sèn mi ta gana. Tur hende sa. E sa tambe kuantu prome minister ta gana. Pero ami sa si kuantu e direktor di Banko Sentral ta papia. So ora nan ta papia di nan jaarrekening Nan ta menshoná spesifik, nan ta menshoná e totalidat. Anto ki mi ta hasi? Mi ta deel e totalidat, por ehempel na Banko Sentral bo tin 38 miyon ta paga salaris, personeelskosten, salariskostennan so ta 28 miyon, si bo kohe e 28 miyon ei bo dividié dor di doshen bo ta komprendé ku komparativamente. Kada un hende ta bai kas ku 140.000 euro pa aña. Anto unda e balansa ta? Unda e free balance ta? E no t'ei. Unda e e e e proposito pa sirbi interes general, algemeen belang di komunidat ta? Ora bo kohe, por ehemplo, e hendenan ku ta traha na Kòrsou, tur 60.000 awor ke lo bira mas tiki. Bo wak ta ken unda e sena ta partí, 50% ta gana minimum loon. 50% ke un 30.000 ta gana minimum loon. E ora bo wak bo ta mira ku e sena ta hopi ta paga den salaris, pero einan bo ta mira e scheve verhouding. Anto e ta e ta un un balansa husto? No tòg. Anto e kos ku mi a forwak di nan pasobra ora nos a puntra nan mas. Trese pa mi, abo a bis'é ku e minister ta gana dòbel. Anto mi a bis'é, ami nunka mira un salario ku mi ta gana, ami ta tin mesun sèn ku prome minister. Ami nunka mi mira ku mi a gana sinku shen piko mil euro pa aña. Mi por saka tur duna bo, pasobra tur hende sa tambe. Unda esun di bo ta? Pa mi haci un komparashon dikon pasobra tanten ku mon buta e otro banda den medaya, ami no por husga riba un kos. Kaminda mi no tin bista riba dje.